So, hello friends, joto no sari kaham. Hing khe tini yo chung si ou joto no 14 November, Children Day. So, joto no happy Children Day. Joto parents, joto chraiha rao, joto takhumkhu, khe joto no happy Children's Day. Actually friends, chung tma ni bo ye Children's Day palao, hing khe especially India wo, hing khe tma ni bo ye chung palao nai na. Khe chung bo, tini to Children Day joto no si ou, chraiha rao celebrate khe ou. Khe tini yo ang sa, bo Children Day ni tui ye sa nang no sa sa ye khnari nai, sa motivation pho hingmai ou, hing khe future ni bo ye kaham pho ongmai ou. Hing khe chung bodei rao no chung asuh care se khelai ya, arpho chung bo no si ye tongnai nang. So actually, Children Day khe nai di friends, India ni first Prime Minister, joto si ou chung, India ni first Prime Minister 15 August 1947 no, Pandit Jawaharlal Nehru. Bung poila jokhon Prime Minister ong ha, bung chraiha rao no betha khe haya ou. Chrai rao bai bung betha khe time spend khe ou, besi ba bung chrai rao bai time spend khe ou. Hing khe chrai rao no bung bari khe ham yag ou. Hing khe tini yo bini chung as a bini birthday pho hing ye si ou. Hing khe bung no Chacha Nehru hing ye chung jeta Hindi bai khe Chacha hingmo chung, ayong hingmo ong ha na. Abo dei khe chung silai ou Jawaharlal Nehru no. Hing khe bung chrai rao no betha khe haya ou. Hing khe bari khe bung chrai rao bai besi time spend pho khe ou, because nai di, bo Children Day chung palamo le bodei se. Jawaharlal Nehru chrai rao no care khe naima, education ri naima, hing khe future ni bo ye brao no bahcha ri naima ni bo ye se bo Children Day chung tini ma palo. Hing khe nai di friends, chung joto no si ou, bo society ni, hing khe bo somaj ni future rao le chraiha rao taoh ni je presently to je chrai ong ye tongnai rao, future wo le brang se joto kisu khe nai, bo country, bo ha ni bo ye. Are bo ye chung chrai rao no khe ang ro joto mma-mpha, khe houhgra zagra, joto no sani chung, nrao sasaoh ni chraiha rao no, sasaoh ni chrai rao no kaham lama phrung naima, kaham lama no siri naima, kaham advice ri naima, bodei rao no nrao chrai rao no phrung di. Hing khe nai di, bo society ni future to brang chraiha rao se. Are bo ye chung chraiha rao no kaham lama phrung nai nang ou, kaham poribesh wo ting nai nang ou. Hing khe joto parents rao no ang sani chung ou, nrao sasaoh ni chrai rao no khe asuh sanai le nang ya, because joto no mma-mpha le joto no sasaoh ni chrai rao no le kaham lama, kaham khe no khe ni mchu. Hing khe jara ang joto parents ya, khe joto takhumkhu je chung to tongnai rao, chini je generation to je chrai rao tongnaima rao no chung kaham lama phrung naima, hing khe kaham environment no ting naima ni bo ye joto no request khe ou. Because nai di, chini generation pai hai khe, to bo je presently chung je ong tongmo, chung je samung khe tongmo, chini generation pai hai khe, chini je to next generation phainai le brang se, bo society ni bagra le brang se, bo society yo joto kisu kaham hamya joto khe naima le brang se khe nai. Are bo ye chung je chraiha rao no kaham lama phrung naima, kaham advice ri naima chung brang no phrung nai nang ou. Khe ang bo no sani nai ou, chung chraiha rao no jepho nini education no pho ongthou, nini para wo pho ongthou, nini tongmung chámung pho ongthou, je joto zaga wo se chung brang no kaham lama phrung nai, kaham manoi no phrung nai. Mami brang pho future wo chini zaga wo phai ye brang pho jate tre develop ongmai thou, tre develop khe thou, brang pho je brang generation pai ye je generation tongnai rao no brang pho abo lama no phrung thou. Bodei khe se chini development phai nai. Hing khe bodei khe se chung kraoh ongmai nai society yo. Khe chini country pho no kchu wo kanai. Khe je chini humanity hingmo, abo pho strong ong nai. Hing khe bo no sa ni choungmo, chung Pondit Jawaharlal Nehru dei khe chrai rao no ham yag nai, chrai rao no phrung yag nai, kaham lama phrung nai, because brang se society ni future. Ano bo ye bo sa short khe message ri ni choungmo, nrao joto takhum mkhu mma mpha joto no. Hing khe bari khe khakchangmo ni sal se tini le. Hing khe nrao celebrate khe mai ou chung joto bahag khe mile ye. Brao no gift rao ri mai ou, brao no tre happy khe mai ou. Chung bodei khe chrai rao bai kul ye tongnai, chrai rao no kaham lama phrung nai, kaham khe chung tonglai nai, because future le brang se. Chini pai khe brang se phai nai bo zaga wo. Khe chung jodi se brang no kaham lama phrungmo kroi hing khe, chini bo society nosto ong thanng nai, hamya ong thanng nai, snouh ha ong thanng nai. Are bo ye chung brang no kaham phrung nai, kaham lama no. Hing khe abo ong khe se chini bo society strong ong nai, chini country pho kchu wo ka nai. Hing khe bo thaiha thainoi sa ye no joto no Happy Children Day tre pla ha. Je ang thaiha thaisu nang no message ri ni choungmo ri mi se. So, nang bo video no like, share, comment khe di, hing khe channel no pho subscribe khe ya kong khe channel no subscribe khe tini, bell icon on khe tini. Tre bodei buskang video mai sonmo panda wo. Hing khe tini jora le asuh no, joto no khakchang.